السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. القائل في كتابه المبين: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. والصلاة والسلام على سيد الأولين وسيد الآخرين، إمام المتقين وشفيع المذنبين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، حضرة الفضلاء, sadhâjâna para kiyaè, sadhâjâna para ghuru ngajhi, sadhâjâna para ustad, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong-langkong sè hadir è sèyang arè mangkèn, sorè arè mangkèn, teppa'na alèngghi bâdâ neng è Masjid Nurul Huda di Lepora Rebbâ. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, saporana manabi dhân kaulâ ta' nyebbhudhi sebbhudhân asma-asmaèpon. Coma dhân kaulâ ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' ka sadhâjâna. Hadirin hadirat, tan-tarètan sadhâjâ jamaah pangajiân, tan-tarètan sadhâjâ masyarakat sè rutin selalu apangghi molodhân setiap taon, wabil akhos tarètan bhâdhân kaulâ Bapak Haji Syaraf selaku kepala desa terpilih neng è Bilâ Pora Rebbâ panèka, sarengngan sadhâjâ perangkat dhisa sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Sabellunna dhân kaulâ mator nya-tanya lu. Setiap acara molodhân la kabâdâ aèng. Setiap bâdâ molodhân, la kabâdâ aèng. Sè nyabâ nèka khusus, sè ta' nyabâ kok nya-tanya. Sè nyabâ nèka ongghuna mon ta' kèng lècèt pernah arassaè dâri taon lambâ' enga' apa aèng molod. Kan tanto ta' kèra nyabâ polè. Atau memang mau coba-coba. Mon sè nyabâ mangkèn nèka sè jhâ' ta' pernah nyabâ neng taon-taon sabellunna. Dicoba-coba mangkèn. Enga' apa aèng molod? Ngènom dâggi' jhâ' aèng Aqua biyasa. Manabi ca'èpon parsaksè'anna olama, sè jelas olama nèka ta' gung-tanggung. Nolès neng kètab, nolès neng buku-bukuna. Kalabân ponapa sè dhâddhi hasèl kalabân bâdâna aèng panèka? Mon sampè' ètolès neng kètab. Coma sè dhâddhi parsoalan ka kaulâ nèka bâdâ. Arapa ma' èbukka' kodhungnga? Ngambâ' tor-totor sè ghâgghâr. Jhâ' rèng sè èambâ' lèbât aèng nèka ma' kan coma insyaallah mon can kètab kasebbhut nèka barokah. Nèka napa nèka? Barokana molod, barokana attas bâdâna lahèrra manossa nèka. Molodhân nè tarètan sadhâjâ andi' artè lahèrra bârâmpa sampèyan. Sè èmarghâi tor sè èsabâbbhi kalabân lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi sè maso' ka dâlem aèng nèka barokah. Sampèyan nèngalè ka barokah. Iyâ, mon jhâ' ta' nèngalè ka barokah, ma' ghi' usa bukka', kok. Oh, tako' ta' maso'. Rèken sè mamaso' barokah nèka kaulâ bân sampèyan. Èngghi mon kaulâ bân sampèyan manossa mè' ta' maso'. Mon Pangèran sè mamaso', dimma bhâi. Makè bhâi kancèng bhendhem, ora gelem tana, maso'. Èngghi, èngghi. Tandhâ-tandhâ kobâsana Pangèran nè, Ma'. Jhât sè bânnya' ta' bisa èkanogghâi, ta' bisa èkapèkkèrè, ta' bisa èjangkau, tor ta' bisa terjangkau pamèkkèran kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy napa? Membaca tandhâ-tandhâ kobâsana Allah. Walaupun èparènta kaulâ bân panjhennengngan èpakon maca tandhâ-tandhâ kobâsana Allah, tapè macana bânnè pas kodhu tao sè saongghuna, bhunten. CNU-na. Jangan sampai buka kodhung karo CNU-na. Cè' ahli sunnah wal jamaah. Padâna bân kaulâ bân panjhennengngan bilâ adu'a, tanang èpamekko, tanang èpadâna. Nèka andi' artè mon abâ' nè nyandhâ'â rèng-parèngnga Allah Subhanahu. Itu modèl bukka' kodhungnga nèka bânnè kèng karna ta' kapaso'an, tako' ta' kapaso'an barokah, bhunten, modèl nyandhâ' barokah dâri Allah. Karna bân adu'a, ya, mon Kanjeng Nabi, "Salullaha bi butuni akuffikum." "Salullaha bi butuni akuffikum," mènta'a bâdâ ka Allah kalabân mekkona tabu' tanangnga bâ'na. Napa mon ta' sabâdâ ka Allah ta' aberri'? Bhunten, ngabâlâ'aghi, mon abâ' teppa'an ngemmès tor nyandhâ' ka Allah. Nampananna Pangèran, parèng Pangèran. Dhâddhi lèbât aèng èbukka' kodhung, tapè bâdâ sè ta' kabukka'. Dhâggi' ta' ngono ongghu. Maksud, oh, sini pula. Coba pun jambul ke dino, orèng gampang bhâi ngala' bân sopan. Hadirin ngèrèng, saamponna dhân kaulâ sareng Allah kaparèngan bisa aghi-pangghi polè è taon mangkèn, nè'mat nè cè' paddhâng rajâ ongghu dâri Allah. Ghi sè jelas nè'mat kaulâ bân panjhennengngan sè èrassa'aghi manabi dâri taon 1440, mangkèn ampon la bâdâ nèng è 1441 Hijriyah. Nèng teppa' è bulân Rabiul Awal, pas kebetulan jhughân teppa'an bâdâ nèng è tangghâl 13 Rabiul Awal, ghun pas marèna Molod Agung can rèng Madhurâ. Berarti nè'mat rajâ dâri Allah, sataon kaulâ bân panjhennengngan atamba omor, èngghi napa èngghi? Sataon atamba omor. Kèng bâdâ insyaallah sè sataon ta' atamba omor. Masa' pas tadâ' sè matè sakalè? Bâdâ? Bâdâ èngghi. Coma kaulâ bân panjhennengngan sè èobu padâ-padâ kanto polè, mungkin kaulâ bân panjhennengngan laghi ètarèma'a. Napa permintaan maaf kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah, kalabân bânnya'an kasala'an tor kalèrowan dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu. Amin, Allahumma. Mandhâr-mandhâr sataon bhenteng sè la kalèbât amal dhân kaulâ ètarèma Allah. Tor dhusa-dhusa èsapora Allah. Kabhâghusân dhân kaulâ mandhâr ngajhi ka dhâteng kaulâ ollè atamba omor, barokah omor. Amin. Kaangghuy bisa amolod polè neng taon dhâteng. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Tor sajân ngartè kaulâ bân panjhennengngan kalabân kasala'an sè ta' pernah lepas è dhâlem kaodi'ân manabi abhâreng kalabân tambâna omor. Omor so' atamba, bânnè so' korang. Omor so' atamba, bânnè so' korang. Ghâr-oghâr bâtes sè kodhu èjâgâ kaulâ bân panjhennengngan lèbât omor nèka, tarètan, padâ sokkor ghâllu. Sokkorè nè. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan sè dâpa' dâ' kanto nèka karna sehat. Alhamdulillah. Sehat. Panèka tong-sèttong kanikmatan sè rajâ pèghunana neng dhâlem kaodi'ân panèka. Alhamdulillah. Èncan dhâbuna ulama è kètab. Ulama adhâbu, "Tsalasatun laisat laha nihayah, al-amnu was-sihhatu wal kifayah." Bâdâ tello' kanikmatan dâri Allah sè èpènta'a, sè èso'ona dâ' ka Allah. Kadhi napa tello' kanikmatan panèka sè tetteppa abhârengngè dhân kaulâ odi' neng è dhâlem kaodi'ân, ghân ka'emma Allah aparèng odi' ka kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa nikmat sè tello' panèka? Sè partama, al-amnu. Dhân kaulâ dâ' ka Allah ngemmès salanjhângnga odi', mènta'a salanjhângnga odi', nyo'ona salanjhângnga odi', parèngè kaamanan, kasalameddhân, kasalameddhân bân kaamanan. Amin, Allahumma. Terro ta' terro aman? Oh, mon ta' aman, ta' nyaman. Ta' osa sampè' ngolatè tor kaulâ bân panjhennengngan ngarassa'aghi ta' amanna kabâdâ'ân sè luas kadhi panèka. Ta' aman neng dhâlem rumah tangga, bân ampon la ta' nyaman. Ta' nyaman. Lakè binè ta' nyaman panneng, lakè binè ta' akor, lakè binè di'-odi' bâng-sèbâng. Bâdâ tadâ'? Iyâ, Bang, usaha bânnya'. Odi' bâng-sèbâng rowa, sè lakè la kan mangkat, sè binè la kan makenca'an laju. Aduh, ya Allah. Sè lakè ta' pernah nonton bhâghus ka binèna, sè binè ta' pernah atoro' bhâghus ka lakèna, ancor bhâdhân panèka, ancor bhâdhân, aman, ta' aman, ta' aman. Na'udzu. Napa polè tamba-tamba hal sè kadhi panèka sampè' tèbâ dhâddhi korban na' poto-na' poto sè pas ta' bisa èdidik kalabân didikan sè teppa'. Aduh, ya Allah. Ta' aman. Ta' aman. Moghâ-moghâ kalabân barokah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulâ bân panjhennengngan insyaallah pas sadhâjâna kèngèng aman. Amin. Dhâbuna ulama neng kètab, ulama adhâbu, "Man ta'allaqa bizain, man ta'allaqa bizain, nalal aman watma'an, wa yudraku ma la yudraku min ahli zaman." Sapa-sapa orèng, sapa-sapa ommat sè andi' hubungan bhâghus sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sapa-sapa ommat sè andi' hubungan bhâghus sareng Kanjeng Nabi, maka ommat panèka sareng Ghustè Allah bhâkal èpamangghiyâ kaodi'na kalabân rassa aman bân tuma'nina. Amin, Allahumma. Sapa sè aodi berarti mon ta' ghellem dâ' aman. Odi' kaulâ bân panjhennengngan mon ta' ghellem dâ' aman, ta' ghellem dâ' tuma'nina, ta' ghellem dâ' nyaman, ta' tentram, ta' damai, ta' sejahtera. Berarti lècèt hubunganna kaulâ bân panjhennengngan nèka korang semma' dâ' Rasul. Ya, soal hadir ka molodhân, jhâ' hadir arè mangkèn ka molodhân, jhâ' macem niyatta macem-macem. Bâdâ hadir ka molodhân, polana tao jhâ' neng molodhân bâdâ, nah, bungkos-bungkos, bungkos-bungkos. Coba, tarètan Faisal, wah, ma' bâdâ molod. Onjhâng kabbhi jhâ' bâli pa-apa. Akhirnya dâteng polè. Tapè ta' apa-napa. Karena dhâ'ârân, mènoman, minal ma'kulat wal masyrubat, sè bâdâ'âghi, sè èsabâ', sè èhiasaghi, sè èsuguhaghi neng è molodhân nèka, sadhâjâna aghândhu' kaberkadhân dâri Allah Subhanahu. Mangkana sakèng Orèng parcajâna jhâ' bâdâ barokah neng molod, nyoba aèng kajâ panèka. Alhamdulillah. Oh, nabi lo dâ' sampèyan kita ngènom, ngènom makanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapa orèng sè andi' bhâghus hubungan bi' Rasulullah? Panèka bânnè ghun coma orèng panèka palèng aman, ma'. Lebbi-lebbi amanna abâ' dâri bânnya'an dhusa sè èlakonè. Mon dhusa-dhusa, insyaallah bhâkal èsapora Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' susunan acara BMC lopot dâri sè biyasa èangghuy kaulâ. Biyasana karna kaulâ mon acara ma' abhâreng Bahadur nèka. Nèng Bahadur. Nèka. Bahadur nèka mon lambâ' ghi' zamanna carètana sinetron Amring Darmawan. Nah, onèng ka Bahadur sènga'? Sakèthèk-kèthèk, kok. Mangkèn ètayangngaghi polè bilâ para' sobbhu. Para' sobbhu. Nèng lagu sobbhu ètayangngaghi polè Amring Darmawan. Oh, dâteng polè sè nyama Bahadur, akèthèk-kèthèk. Arowa carètana mon Bahadur sè bâdâ nèng Amring Darmawan, arowa carètana orèng tokang sèhèr sè dâteng dâri India. Sè maso' ka naghârâ Indonesia. Tapè Bahadur nèka enten. Dâteng dâri Karai. Dâteng ka Bilâ Arba, nèka nola'a sèhèr-sèhèr. Bânnè tokang sèhèr. Panangkal sèhèr. Amin, Allahumma. Biyasana kaulâ mon apangajiân asareng nèka, nèka bâdâ kemasan khusus, bâdâ beddhâ khusus, bâdâ bungkosan khusus, nyamana nasyid dan dakwah. Nasyid dan dakwah. Dhâddhi, kaulâ napa acara mah, kaulâ anabi'i selingan sholawat-sholawat. Coma ghellâ' cè' rèng tadâ' sanèka, nah. Ghellâ' langsung marèna pembukaan, bacana ayat suci Al-Qur'an, terros sholawat. Marè sholawat, karena tadâ' sambutan, langsung pengajian, dipanggil pengajian, tidak dipanggil nasyid dan dakwah, itu ta' nyanyi. Marè ghellâ'. Biyasana sanèka biyasana. Pembukaan, pembacaan ayat suci Al-Qur'an, mon bâdâ sambutan langsung kata sambutan, samponna kata sambutan langsung dipanggil acara selanjutnya nasyid dan dakwah. Dhâddhi kaulâ nga' malem è lembung, nasyid dan dakwah. Dhâddhi kaulâ acara mah, kaulâ anyanyi, kaulâ acara mah, kaulâ anyanyi, kaulâ acara mah, kaulâ anyanyi. Mungkin tadâ' panggilan nasyid dan dakwah, kita ngaji. Shalawatan apa boleh? Ya, panglo. Panglo MC-na. Karena biyasana mon bâdâ kaulâ sareng Bahadur nèka, MC ro mesti konfirmasi dhimèn, Ka. Konfirmasi dhimèn, Ka. Dâ' ka nèka, dâ' ka napa acarana, dâ' ka dhimèn. Tapè ta' napa, pon. Rèng susunan acara nèka sewaktu-waktu bisa berubah. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng pindah ka sholawat palèng tojjhân, cè'. Tapi mon Pak Tepan bâdâ acara, nah, iyâ, sing mungkin ta' toman maca'an sholawat. Tan-tarètan sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâghus hubungan sareng Kanjeng Nabi panèka, tarètan. Torè pettèk ghâmbhârân ghâmpang dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan pasèra orèng sè andi' hubungan bhâghus sareng Rasulullah, mon ontong dâri dhunnyana kantos dâ' ka alam akhèrat. Kanjeng Nabi adhâbu, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati yadkhulunal jannah. Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Qalu, "Ya Rasulullah, wa man ya'ba?" Qala, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Orèng sè andi' bhâghus hubungan sareng Kanjeng Nabi pas ontong dhunnya akhèrat, karna orèng panèka napa? Pola tèngka kaodi'na nèka atoro' lampa-lampana Kanjeng Nabi. Atoro' sunnah-sunnaèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka orèng sè andi' hubungan bhâghus, nèka orèng sè èpaaman. Orèng sè èpaamanna, orèng sè èpatuma'ninaa, kaamanan bân katuma'ninaan lebbi-lebbi ghu'-lagghu' bilâ ampon la ngadhep Allah lèbât parantara kobhurân, dâlem kobhurân aman, alhamdulillah. Dâlem kobhurân tuma'nina, alhamdulillah. Lebbi-lebbi bilâ jâgâ dâri kobhurân. Parcajâ ta' parcajâ jhâ' bâdâ jâgâ dâri kobhur? Parcajâ ta' parcajâ jhâ' ghu'-lagghu' bhâkal jâgâ dâri kobhur? Parcajâ napa ta' parcajâ jhâ' bâdâ dina ba'ats? Parcajâ ta' parcajâ? Jâgâna manossa dâri kobhurân. Dhâddhi manossa sè la bâdâ è kobhurân model lambâ'-lambâ', ro. Coma tarètan, neng è dhunnya nèko bânnya' kobhurân. Iyâ, ta' osa, iyâ, kobhurân. Iyâ, kobhurân. Neng è dhunnya nèko bânnya' kobhurân. Sè palèng bânnya' kobhurrâ ommat neng è dhunnya nèka, tadâ' laèn kobhurrâ ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa ma' bisa dhâddhi bânnya' kobhurrâ ommaddhâ Nabi Muhammad? Karena jhât ommaddhâ lebbi bânnya' tèmbhâng ommat-ommat sè adâ'. Mon èbitong persenan, ca'èpon neng kètab, mon èbitong persenan ghu'-lagghu' bilâ neng è mahsyar, bilâ neng è mahsyar manossa akompol kabbhi, dâri ommat, dâri manossa tompo' kabbhi bilâ dissa. Nèka sè terbanyak mon ommaddhâ Nabi Muhammad 80%, 20% nèka ommat-ommat Nabi sè laèn. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' ta' bânnya'? Anapa ma' bisa bânnya' ommaddhâ Nabi Muhammad? Anapa ma' bisa bânnya' ommaddhâ Nabi Muhammad? Nomer sèttong, zamanna lanjhângan, zamanna lanjhângan. Nomer duwâ', orèng tokang ghâbâyân. Aghâbây malolo ka orèng. La bân malem aghâbây orèng. Bânnya' adol-dolanan è ana'. Sakejjhâ' rembi', sakejjhâ' rembi', sakejjhâ' rembi'. Èngghi mangkèn rè-pèndhânan ta' patè nga' ghi' kona. Ghi' kona tè, kobâ ta' pottrana rèng kona. 10, 12, 11. Mangkèn ta' ghun-tagghun palèng katello'an, duwâ'ân, duwâ'ân, tello'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sè andi' ana' duwâ'? Tello'? Lèma'? Sè andi' pottra pètto'? Kèng mon model dât-modâdhân mangkèn nèka pas tako' sè dhuli andi' ana'. Tako' sè andi' ana'. Jhâ' ghi' nyara-nyarana mon sè lakè' bi' lako akabbhi. Asuntik malolo, asoso' malolo, tako' sè andi' ana'. Padahal ana' èlahèrraghi dâri tabung rèng binè' panèka, tarètan, arowa mènangka sèttong koncina sowarghâ sè èbukka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon duwâ', duwâ' koncina sowarghâ sè èbukka'. Tello', tello', terros sajân bânnya' ana', sajân bânnya' bung-labung sowarghâ sè èbukka'. Alhamdulillah. Mangkana pas dhuli, pas sosser. Nèka bânnya' andi' koncina sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Iyâ, jhâ' rèng ghun nyamana abâ' nyabâbhi tokang lakona, tokang ghâbâyya nèka Allah, tokang ciptana nèka Allah. Coma abâ' berharap sesuai kalabân sabâb-sabâb sè teppa', insyaallah kaulâ sè nyabâbhi, Allah sè nyipta'aghi, mandhâr-mandhâr tabhârengnga kalabân ridhona Allah. Amin, Allahumma. Karna mon ta' tabhâreng kalabân ridhona Allah, mon ta' tabhâreng kalabân ridhona Allah, abâ' ghun tokang aghâbây. Mon ta' tabhâreng kalabân ridhona Allah, abâ' ghun dhâddhi tokang ghâbây. Napa? Iyâ, tokang nyabâbhi. Mangkana pan-napan kabbhi jhân sè nyabâbhi. Mon sabâbbhâ bhâghus, insyaallah sè sabâbhi bhâghus. Èngghi napa èngghi? Rèng namen jhâghung. Namen jhâghung èsèram malolo, tapè ta' èbhuthok. Berarti ta' èromadi kalabân teppa', kadhâng-kadhâng buwâna korang bhâghus. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan ghun nyabâbhi aghâbây ana' malolo. Nyabâbhi lagi ana' mara. Tapè mon ta' teppa' carana nyabâbhi, Ma', budhukna korang teppa', sèrramna korang teppa'. Kadhâng ghun coma abâ' dhâddhi tokang nyabâbhi, pa'-dâpa'an sè ècipta sareng Ghustè Allah, panèka ollè ciptaan sè ta' saè. Na'udzu. Ollè ra'-serra'a mangkèn ta' bi'-abi' kaulâ. Dhâggi' morè kaulâ ngèssè'na neng è Darmistah. Saamponna Darmistah bhâreng panèka polè neng è Karduluk. Karduluk, iyâ. Bhâreng nèka polè. Ghi biyasa, Ma'. Selesai. Mangkèn kaulâ teppa'na selesai. Nèrtè cè' bâru tokang pècet. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sadhâjâ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' saka'ènto kèyaè, bâdâ atoran mon nyabâbhin abâ' kaangghuy andi' ana' bhâghus ta' bhâghus. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mri'in muyassarun lima khuliqa lah. Kullu mri'in muyassarun lima khuliqa lah." Ri'-bâri'na acarana, sapa? Acarana DPR, anu, neng di mana ya? Di mana? Oke. Tarètan sadhâjâ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu mri'in muyassarun lima khuliqa lah." Sabâdâna manossa sè ècèpta sareng Ghustè Allah panèka bhâkal èpaghâmpang dhâri ponapa attas tojjhuwân sè ècèpta Allah. Dhâddhi, mon Allah nyèpta manossa nèka, manabi manossa sè ècèpta nèka èbâdhiyâ orèng-orèng sowarghâ, maka muyassarun. Manossa kaodi'na panèka èpaghâmpang sareng Ghustè Allah kaangghuy ngalakonaghi pola tèngka bhâghus sè dhâddhi bâb sabâbbhâ maso' ka. Tapè sabhâligghâ, mon Allah, manabi Allah nyèpta manossa, sè ka'dimma manossa panèka sareng Ghustè Allah èghâbâyâ, ècèpta manossa nèka jhât kèng èghâbâyâ panghonèna naraka, maka sareng Ghustè Allah manossa panèka jhughân èpaghâmpang. Èpaghâmpang dhâremma? Èpaghâmpang ngalakonaghi pola tèngka sè dhâddhi lanjhârânna maso' ka naraka. Iki mon sè maso' ka sowarghâ, iki aibâdâ ros-terrosan, Bu. Aibâdâ ros-terrosan ghâmpang, ta' pernah abâ'na nemmo malarat sè aibâdâ ka Allah. Ta' nemmo abâ'na panèka sulit sè aibâdâ ka Allah. Selalu maghi ghâmpang aibâdâ. Selalu maghi ghâmpang ato'at ka Allah. Coma sabhâligghâ orèng-orèng sè lakar la ècèpta kaangghuy naraka sareng Ghustè Allah. Ya, èpaghâmpang iyâ. Anapa alakowaghi sala. Èpaghâmpang alakowaghi kalèro. Èpaghâmpang ama'siyat, èpaghâmpang adhârâka. Maka dhâri ka'dinto tanto bisaos ghi' dhâri ro'-toronna sabâbbhâ mon ana' lahir dhâri rèng binè', Allah nyèpta'aghi neng tabu'na rèng binè' arowa bâb sabâbbhâ ghâllu karna ada hubungan intim antarana rèng binè' bân kalowarghâna. Dhâddhi, mon ta' teppa' jhâlânna aghâbây, mon ta' teppa' jhâlânna nyabâbhin, bisa jadi tan-tarètan sadhâjâ kobâtèr manabi ana' poto kaulâ bân panjhennengngan ècèpta sareng Ghustè Allah, mon bhâkal èpadhâddhiyâ panghuni narakana Allah. Naudzu. Ya, lakon na'-kana' nèka ta' bhender. Lakon na'-kana' nèka ta' bhender. Bângal ka rèng towa, jongghâl ka rèng towa, bângal ka rèng towa, jongghâl ka rèng towa. Alako terro, ta' endâ' ongghâ ka langghâr, ta' endâ' ngajhi, ta' endâ' asakola, ta' endâ' ongghâ ka masjid. Bâdâ tadâ'? Iyâ. Nah, kalabân bâdâna peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulâ bân panjhennengngan mangkèn jhâr-ajhâr nyarè kaontongan dhâri cipta'anna abâ'. Mon bâlâjhâr kalabân bâdâna abâ', sè asal-asalla abâ' panèka tadâ' bâdâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ka'dimma bâdâna karna Allah nyèpta'aghi bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas bisa dhâddhi tao dâ' ka Allah, pas bisa dhâddhi tao dâ' ka sè halal. Abâ' pas nyarè ka sè halal. Bisa dhâddhi tao ka sè hak, abâ' alakowaghi dâ' ka sè hak. Abâ' bisa tao dâ' ka sè batil, kaulâ bân panjhennengngan atinggalaghi dâ' ka batil. Amin, Allahumma. Kan bâdâ sè èrang Madhurâ nè. Sè èrang Madhurâ kata nèka. Ghellâ' sè èrang areppa ampon rè bâca bân tokang sholawat è bâkto kèya. Nèko lè è ca' Madhurâ. Tapè bânnè ma'nana sè ghellâ', ghulâ sè ngarang ca' Madhurâ. Ca' Madhurâ sanèka. Molaè lahir dâ' ka dhunnyana, èajhâri tao dâ' ka abâ'na. Molaè lahir dâ' ka dhunnyana, èajhâri tao dâ' ka abâ'na. Kaodi'ân bâdâ karna nabina, sè pas dhâddhi tao dâ' Pangèranna. Bâdâ tadâ'? Ya Rasul, salamun alaik, ya Rafiq ni wa daraji, ya Rasul, salamun alaik, ya Rafiq asyani wa daraji, atfatan jiratan alami, ya ukailal judi wal karami. Allah, terima kasih. Amin. Amin, Allahumma. Bhuto sè ètabbhuwi napa sè ta' ètabbhuwi? Ya, mon ghulâ jhâ' tabbhuwi. Apa ya, Nak? Surat undangan. Arèya bâdâ sè èrang ca' Madhurâ. Sè èrang ca' Madhurâ. Mamekko tanang karna terrona, apangghiyâ dâ' ka nabina. Rassa kerrong possa' neng è atèna, terro ngolat enna dâ' ka nabina. Ya Rasul, salamun alaik, asyani wa daraji. Ya ji, ya Allah, ya ukailal judi wal karam. Dhâddhi, syair nèka neng dâ'-adâ' bâdâ dhâbu, molaè abâ' èlahèrraghi dâ' dhunnya nèka. Sareng para rèng seppo-seppo kaulâ bân panjhennengngan èajhâri tao dâ' ka kaodi'ân. Èajhâri tao dâ' kaodi'ân kadhi napa? Èajhâri tao dâ' ka kaodi'ân bahwa kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan nèka marghâna Allah nyèpta'aghi kaodi'ânna Ghustè Kanjeng Nabi. Sakonè' bâca hadis Kanjeng Nabi, kadhi napa Kanjeng Nabi makon ngajhâri pa'-teppa' ka ana' poto kaulâ bân panjhennengngan. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Addibu auladakum ala tsalatsi khisal." Didik bhâghus na' potona bâ'na kalabân tello' tèngka. Bâdâ tello' parkara nè èpakon ghâbây didikan pokok dâ' ana' poto, sopajâ ana' poto kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng molja neng ajunan Allah Subhanahu. Minimal moljâna ana', minimal moljâna ana' dhâddhi penolong orèng towana ghu'-lagghu' neng arè kiamat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Masya Allah. Dhâddhi bâdâ ghunana bâ'-abâ'na ghâbây ana' nèka. Iyâ, Qur'anan teppa' aghâbây iyâ, dâ', iyâ. Bung, ta' teppa' aghâbây, ma'. sala malem bi' dhâddhi rosak. Bongguwân, ya. Sala malem. Mon can kètab jhâ' aghâbâyân malem Sabtu, jhâ' aghâbâyân malem Ahad. Mon sampèyan bâ' bân-sarombân ta' tao malem. Sakenceng laju. Èdhâbuwâghi neng kètab, "Man jama'a zaujatahu lailatas sabti yakunul waladu zaliman linnas." Sapana orèng sè ajima' binèna malem Sabtu mon pas dhâddhi ana', ana'na kobâtèr bhâkal dhâddhi orèng kaniajâ'ân, la'-nyala'an ka orèng. Ora. Dina kana sè bisa la'-nyala'an abu-ganggu ka katennanganna orèng bânnya', arolèn lem Sabtu. Terutama ganggu ka katennangan rumah tangga, ka rèng towana bâ ta' nyaman neng-neng, ka rèng seppo binèna bâ ta' nyaman neng-neng, ka kaluwargana bâ ta' nyaman neng-neng. Huh, ngobâtèrè ana' nèka. Bâdâ tadâ'? Lem Sabtu. Jhâ' rèng lakè' la kok ngajhâk bân-sarombân bhunten gitu, Kè. La ta' lèmènè. Mangkana alhamdulillah panjhennengngan molang mangkèn lakè' dhân kaulâ pas bisa onèng gitu, Kè. Alhamdulillah. Sabhâligghâ, "Wa man jama'a zaujatahu lailatal ahadi." Sapa-sapana orèng sè ajima'an binèna neng malem Ahad, yakunul waladu, mon pas dhâddhi ana', sariqon, dhâddhi malèng. Dhâddhi rèng malèng, rèng malèng takbir ollèna malem Ahad. Akhèrra makè pas dhâddhi malèng, malèng pura jhâlânan lem Ahad. Ding lem Ahad pakalowar bân sapèna papok-topok neng rong-lorong. Moro lem Ahad. Bâdâ tadâ'? Sandhiyâna akompolan neng kalèlèngan lem Ahad. Ollèn lem Ahad. Mangkana tarètan, bi' Pangèran èbèrri' bâkto khusus sè palèng mapan, bârâmma? Lem Jum'at. "Man jama'a zaujatahu lailatal jum'ati yakunul waladu hafidhan li kitabillah." Sapana orèng sè ajima' binèna malem Ahad, malem Jum'at pas dhâddhi ana', maka ana'na bhâkal dhâddhi orèng sè hafal Al-Qur'an. Aduh. Dhâddhi bapa' tobuk lem Jum'at. Ma' lem Sabtu bân lem Ahad ta' osa polè. Kan terros ka lem Senin. Biasana saminggu sanapa kalè? Mon ghulâ sè biyasa tello', Ma'. Sala, yâ, Ma'. Mangkèn molod apa bânnè molod? Molod apa bânnè molod? Berhubungan intim bân keluarga napa bânnè, sunnah napa sunnah? Ayo mangkana. Dhâddhi abâlâ urusan deh, tadâ' dus-todusan molè, mangkèn molod. Mon ghulâ sè biyasa sè saminggu nè tello kalè. Setuju? Apa sè setuju? Setuju sampèyan nènjhâ, kenapa cè' lebih saran sampèyan? Mon can sè towa kok kara. Alang. Ghulâ andi' kanca ma' seppo, pon. Andi' kanca seppo, pon, ghi' omor 70. Rajina tinggal omor 40 taon ka mangkèn. Pas rajhi polè, pas pendhânan rajina omor 40. Tanya'aghi bi' ghulâ. Ji, dâremma, Ji. Andi' anyar, binè anyar, Ji, dâremma. Bân iyâ, ro, maksud Allah, bân 70. Duh, iyâ, jhâ' sepeda motor, kok. Dâremma. Èkerjân, èkerjân, èkerjân. Yètrap, yètrap, ta' ghellem. Yètrap, yètrap. Ding kadhung odi' ma' ta' dhuli paso'aghi, matè polè. Wah, iyâ maksodda kros nèlèng arowa. Kan sampèyan coba ka kana maso'aghi, maso'aghi. Mending ngetrap sepeda maso'aghi. Iyâ, apa mara masak kipros nih? Iyâ. Ger, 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 ger. Ger, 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 ger. Arè mon ta' dhuli maso'aghi, matè, lo. Apa sè korang bensin? Apa sè korang bensin? Kan bensin rusak, ini kan pon la onderdil towa. Kan emang onderdil towa. Ada. Dhâddhi tang sè towa rè ngèdhing carèta. Ya Allah, mangkana mon akaluwarga jhâ' patangtèng, mon abinè jhâ' patangtèng, mon alakè jhâ' patangtèng, omorra padâ, Pa'. Dhâddhi sèrèna bâdâ sama. Mon pas sè binè' satèya kabin omor 17, sè lakè omor 40. Tinggal sè lakè omor 60, omor 70, sè binè' ghi' omor 40, ghi' ghuru sekken. Ghi' jân-dhujân, ro. Bâ, dhing sè lakè la mennot. Ta' kennèng padâ remma. Bâjâ' ko sè mendem sajâ mon tellor. Ko sè adellep tellor. Ollèna apa? Jhâ' sampèyan parcajâ ghâllu ka napa ka jhâmo. Ta' parcajâ ghâllu angabâssaghi kondisina ghâllu. Lha kondisina la rèyot, iyâ. Pas sè ter-ter bân tello'. Tarè, ma'lè sambi lep-cellep, rep-ngarebbhâghi rahmat Allah. Amin. Karena sè aparèng rahmat Allah, Kanjeng Nabi Muhammad perantara dhâddhi pancorna rahmat Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil." Allahumma shalli ala Muhammad. Ya arhamar rahimin, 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 farrij 'alal muslimin, ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi abâli dâ' dhâbu ghellâ', artèyan Madhurâ syair, molaè lahir abâ' èajhâri tao dâ' ka abâ'. Sè dimma kaodi'ân bâdâ karna bâdâna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus jhughân saamponna Kanjeng Nabi la dâpa' dâ' kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ sadhâjâ pas bisa dhâddhi orèng sè iman bân tako' dâ' ka Allah. Iman tako' dâ' ka Allah. La nèka sè nyambi kaontonganna manossa ècipta sareng Allah neng è dhunnya kantos ka alam akhèrat sampè' ngampong kabbhi sadhâjâ. Sadhâjâna ngampong kabbhi, karna ghun coma gara-gara iman bân tako'. Iman sareng tako' ka Allah. Ca'èpon dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Jhâ' sakènga orèng-orèng dhisa kabbhi ro pas iman kabbhi, pas tako' kabbhi ka Allah. Jhâ' sakènga orèng bilâ pora rebbhâ ro kabbhi iman bân pas abhuktè'è kaimananna kalabân dhâddhi orèng tako' ka Allah. Alako ongghu dâ' parèntana Allah, jhâuwâghi ongghu dâ' laranganna Allah. "Lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'." Maka dâri langngè' èbukka' napa? Bâng-labângnga kaberkatan sareng Ghustè Allah. Dina èbukka' bâng-labângnga kaberkatan dâri langngè' sareng Ghustè Allah. Ojhân sè toron dâri attas rè, tètèsan ojhân nèka bi' barokah. Jhâghung odi'. Aro marghâna kabbhi tadâ' laèn ojhân sè aghâdhu' barokah. Kok ma' ta' sadhâjâna ojhân aghâdhu' barokah, mon ojhân nyambi bânjir. Ojhân bâdâ nyambi bânjir, ojhân bâdâ mrebbhu roma, ojhân bâdâ katolo, ojhân, apa ta' barokah? Arapa ma' bisa? Karena tidak kesemuanya orèng-orèng sè bâdâ è dhisa nèka pas iman. Iman sè iman, insyaallah. Mon ghi' ommat Nabi Muhammad, insyaallah ta' kèra lopot dâri iman. Nèka ta' nèka? Coma iman ta' pernah abhuktè. Iman ta' pernah abhuktè, kadhâng-kadhâng abâ' sè ngoca' rèng iman nèka ghi' bângal ka Pangèran. Ghi' bângal ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhughân kaberkatan èbukka' labângnga koncèna sareng Ghustè Allah dâri bhumè. Dhâddhi sè bhâkal tombu dâri bhumèna nèka terutama. Mola dâri attas napa tètèsna ojhân sè ngontongè, sè masobur dâ' ka kaodi'ân nèka, sè masobur dâ' ka tatamennan nèka. Manabi Allah aberkatan dâri ojhân nèka, sè tombu dâri bhumè jhughân sareng Ghustè Allah èpabarokah. Alhamdulillah. Nah, termasuk sè maksod barokah tombu nè pas, bânnè pas ta' tombu, bhunten, mon tadâ' barokah bânnè pas ta' tombu. Tombuna napa sè dâri bhumè nèka barokah. Andi' artè, sapa sè aghuna'aghi dâ' tombu sè dâri bhumè nèka, pastè aghândhu' mon napa sè nyambi dâ' ka abâ'na panèka mon dhâddhi orèng sè semma' dâ' Allah Subhanahu. Ngakan hasèlla tanèna, dhâddhi orèng sè takwa ka Allah. Ngakan hasèl dhâghângnga, dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Ngakan hasèl usahana, dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Terros sapanèka, arè nyamana kaberkatan sè padhâng dâri bhumè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi dâri ka'dinto kan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân panjhennengngan lèbât peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panèka tadâ' laèn, napa? Terro abâ' neng è dâlem iman panèka andi'â kakowadhân kadhi napa dhân kaulâ ollè kowat, manabi kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè tako' ongghu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andi' artè ta' ghâmpang èpangarohi hal-hal sè bâdâ neng è dâlem kabâdâ'ân sè ghâmpang kaulâ bân panjhennengngan norotè nafsona. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah. Ya, mon soal kaistimewaanna ommat Nabi Muhammad, kosè lebbi, kosè. Modella kosè lebbi, ongghuna dâ' ka abâ' nèka korang, tapè ngabâsaghi dâri ponapa sè èdhâbuwâghi molaè kabit Kanjeng Nabi ghi' ta' lahir, sejarana, carètana, ampon ècarèta'aghi ka dâ' ommat Muhammad. Manabi palèng bhâghussa ommat. Alhamdulillah. Manabi palèng bhâghussa ommat. Palèng bhâghussa. Yahmadunallah. Yahmadunallah. fi kulli syiddatin wa raha. Ommat sè teppa' kaangghuy ommaddhâ Nabbhi Muhammad, salalu mojhi Allah, salalu ngalem Allah, tao abâ'na bâdâ neng bâkto malarat atau bâdâ abâ'na neng bâkto ghâmpang. Orèng pas terpengaruhna abâ' mangkèn, kaghudhâna abâ' nèka ghun ngalap sè nyaman. Padahal dhâri sè nyaman nèka cobâ'ân. Padahal dhâri sè nyaman nèka cobâ'ân. Sè èpangghi'i jhughân dhâri macemma bhâlâi, sè èpangghi'i dhâri macemma ujian jhughân ghi jelas nyaman la ujian, tantona cobâ'ân. Jhâ' bâdâ kalèbun kala entar untung ada kana. Ada cacana èlang naè. Siri' bâri'in sabellunna apèlè ada compo' nèng, masyaallah, lancar. Acaca bi' ghuru lancar èngghi, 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 kala dâteng ka compo' kanondu pas ta' acaca. Kaulâ katon nèser, nèser aja napa sè èkacaca'aghi. Kaulâ nè, mon secara pribadi, ghi, mon pribadi laèn secara umum. Mon secara umum kaulâ pangajiân sè jelas, napa? Hal napa sè dâpa' dâri Ghustè Allah, jhât kodhu ètampanè kalabân kasabbhârân. Jhât, parènta sabbhâr nèka jhâ' èpakonaghi. Bahkan salèng ngasabbhâri jhâ' èpakonaghi. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè mon secara pribadi kaulâ ta' bângal nyoro sabbhâr ka orèng. Ta' bângal. Karena apa? Kadhâng bilâ orèng la ta' kellar, ghi, Pak. Atungè, atungè kaca di TV nè. Kaulâ rè-bâri'in mabâdâ touring sepeda motor. Insyaallah bâdâ sapara' 70 sepeda motor. Ka Ampel. Bersepeda motor ka Ampel. Dâpa' ka Bhângkalan, ka Astana Kholil, yang buka satu. Main selfie, ya. Malolo setan selfie, ya. Sè ènggun pidan mon kè lakèna biyasa jujur-jujur, ya. Jepret, jepret, jepret. Tapi mon binè, mon binè malah selfie kan keponyong-ponyong. Bener, bener. Tao jhâ' pennang jhubâ' è budhu. Kaulâ sè heran bâdâ, Ma', orèng adhâ-adhâran pas selfie. Apa sè abâsa? Kenapa na, Cak? Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, apa kanca kaulâ nèka, Ma'? Ngèrèng ghânto, ghi. Abdhina terro andi' kabhutowan panjhennengngan. Waduh, ajaran segala. Oke. Foto gitu. Set, set. Lo minta foto lagi korek. Set, set, set. Bu, alhamdulillah. Memori dhân kaulâ samangkèn bânnya' foto-fotona ajunan sareng dhân kaulâ ghânto, ghi. Daripada ini barokah itu, ghi. Ghi, iyâ, iyâ, iyâ. Dâpa' ka Sorbhâjâ, apèna èlang. Apèna èlang. Tèdung neng è Ampel, pas apèna dâ-ngadâ ka di lowar, kala è Ampel neng nyajâr-lajâr malèng, malèng, malèng. Ayo tanya'aghi bân bhârengnga, can bhârengnga. Duh, nèser bân iyâ, imanna iyâ, maka bânnya' bhâbhuton kèyaè neng dâlem. Mungkin bhuton kèyaè kaya apa? Mon la apèna tadâ'. Tadâ' èlang, Ki Musfik rowa èlang. Èlang Ki Musfik. Iman apa dia? Apa sih iman? Iman aja. Apa sih iman? Ya, itu foto kèyaè sè dâlem. Kaya apa pun foto ini? Mungkin apèna tadâ' èlang ya. Burung sè barokah itu barokah, Pak. Jadi, keberkahan di bulan ini barokah dulu, ya Allah. Nah, ini kabuktian ampon. Dhâddhi, mè' kaulâ ka orèng laèn, mon secara pribadi, malarat kaulâ ngajhâk sabbhâr ka orèng. Kadhâng orèng ampon diajhâk sabbhâr, Pak, ngoca'. Iyâ, pola ta' lepas abâdhi. Dhâddhi, orèng sè compo' nè, Pak, kalèbun kala. Nondu. Apa sè èsapa'aghi? Lu kok salah èsapa'aghi? Itu menang itu. Iyâ, entara mennang nèka sè ngator Pangèran. Èngghi lagi. Nah, kabbhi sè ngator Pangèran. Dhâddhi, mon la tao katorra Pangèran, dhâddhi biar pagi mandhâr salamet ka Pak Haji Sarap. Amin. Iyâ, ta' dhâddhi sapa lawan Pak Haji Sarap, tetep Allah parèng salamet. Amin. Tetep salamet ini mah bhâi. Èngghi, èngghi. Abâ' ollè nè'mat salamet. Alhamdulillah. Abâ' ta' ollè nè'mat, ta' ollè nè'mat, tapè salamet. Alhamdulillah. Pagghun salamet, pagghun salamet. Pagghun salamet. Lu makè nè'mat rajâ, ma' dhâddhi sèrèng soghi, tapè abâ' ta' salamet. Dhunnyana èangghuy ka sè la-sala, dhunnyana èangghuy ka sè maksiat, dhunnyana èangghuy ka sè tadâ' barokah, dhunnyana èangghuy dhâddhi zalim ka orèng laèn, dhâddhi kèna. Kan berarti itu ya. Kan nyaman ta' salamet, ya. Nèka lagi. Lèbât peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moga-moga kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ barokah Nabi Muhammad dhâddhi orèng sè salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Kanjeng Nabi adhâbu, "Addibu auladakum ala tsalati khisal." Didik na' potona kalabân tello' parkara. Pertama, bihubbi nabiyyikum. Nah, nèka sè bâdâ kadâ' Kanjeng Nabi. Dhâddhi berarti apa sè kodhu èdidi'aghi ka ana' poto lu-ghâllu? Tadâ' laèn. Ana' sè bisa belajar ka kadhâddhiyânna abâ'na, bahwa mon abâ'na dhâddhi bi' Allah ada sebab perantara dhâddhina Kanjeng Nabi. Ana' poto kaulâ bân panjhennengngan mon la ta' bisa lèbât jhâlân tao kaodi'ân tanpa Rasulullah, tao kaodi'ân tanpa Kanjeng Nabi. Nè, berrâ', Ma'. Adidik ana' sè kadhi panèka nè berrâ', nè. Berrâ', nyossaè ka rèng towa. Wah, bisa-bisa dhâddhi dim, apa ana' ghi' ta' tao ajhâr bhâjâng karna la sakola neng è umum. Ta' pernah èdidik ka pendidikan agama. Nyarè pendidikan sè ghun coma nyambi ka abâ'na ollèya napa èlmo sè sebatas èangghuy neng è kaodi'ân dhunnya tok. Nyossaè, sedangkan abâ' nyo'on dâ' ka Ghustè Allah kalabân ana'. Dâ' remma ana' can sè ghellâ', dâ' remma ana' sè bisa nolongè abâ' ghu-lagghu neng alam akhèrat, èngghi napa èngghi? Nolongè abâ', dâ' ka, nolongè abâ' è masa abâ' ollè rèpot, ollè sibuk, ollè pakèbu neng è arè kiamat, sa'at kaulâ bân panjhennengngan ngadhebbhi tèngka-tèngka kiamat. Terus sejak ulama. Dhâddhi, mendidik anak èajhâri ka pertama kali dâ' remma ana' sè bisa tao belajar ka kadhâddhiyânna abâ'. Dhâddhi, mulai lahir dâ' ka dhunnya, na, èajhâri tao dâ' ka abâ'na bahwa kaodi'ân bâdâ karna Nabina Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè pas bisa tao ana' panèka kasaongghuna bahwa abâ' nèka ridha Pangèran dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Jujukan kaulâ ngarep-ngarep bân taon lo' kapangghi sanèka. Barokah Kanjeng Nabi, ya Rabbul Alamin, panjhennengngan ta' korang ajhâr kaulâ. Ka depan, maksudnya bânnè ghun coma mangkèn. Ka depan, rè bân arè, kaulâ odi' neng è po'-compo', odi' kalabân cem-macemma tanggung jawab neng è po'-compo'. Mandhâr-mandhâr ta' èkorangana kaulâ bân panjhennengngan dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa hubbi ahli baitihi." Didik na' potona bâ'na kalabân mencintai, napa? Ngalèburi para poto-potona Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru sè nomer tello', napa? "Wa qiraatil Qur'an," didik na' potona tao Al-Qur'an. Dhâddhi Al-Qur'an nèka neng nomer tello'. Sabellunna èajhâri tao ana' poto dâ' ka kadhâddhiyân kaodi'ânna, malè tetep asambhung bhâghus sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga dhâddhi manfaat, moga-moga dhâddhi barokah. Karna ampon la pokol asar ghellâ', Bang. Kaulâ ghi' dâpa' kanto ta' èpakanè. Kaulâ ghi' ta' èpakanè, kaulâ cè' la mangkat lapar dâri roma. Dhâddhi ta' neng bi-rabi tako' terlalu lapar. Karna terlalu lapar nèka panyakèt. Dhâddhi terlalu lapar ampon ngala' andino. Jârèya ghâdhin rèng la. Ngara'an hakao. Iyâ, karna lapar. Tako' kakè nèka kaulâ lagi. Moga-moga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pangghi kaulâ bân panjhennengngan parèngna pangghi sè salamet. Amin, Allahumma. Salatullah. على أحمد خير من ركب النجائي. صلوا عليه. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. صلوا عليه. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. نرجو الشفاعة يا حبيبي يا النبي. نرجو الشفاعة يا حبيبي يا النبي. الله، أحمدك اللهم حمدا مستمرا عد عطاياك التي لا تنحصر. مصليا على ختام الأنبياء والآل والصحب الهداة الأتقياء، والآل والصحب الهداة الأتقياء. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي، صلوا عليه. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي، صلوا عليه. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي، نرجو الشفاعة يا حبيبي يا النبي. نرجو الشفاعة يا حبيبي يا النبي. اللهم صل على محمد. Mengingat bâkto ampon la pokol 3.30 WIB korang 4 mennit. Tako' ghun coma dhâggi' kaulâ bân panjhennengngan, ya, molod nèka cè' ongghuna bhuto bhunga. Molod panèka cè' bhuto jembhâr. Karena orèng sè jembhâr kalabân molod, orèng sè jembhâr kalabân lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti orèng bhâkal èpajembhâr kalabân imanna bân Islam. Sè ka'dimma dhâng-kadhâng kaulâ bân panjhennengngan kan nempo cermet ka Islam. Nempo cermet ka Islam. Tinggal ètekkan abâ' kodhu ngalakonè parèntana. Sedangkan abâ' dâlem kabâdâ'ân sibuk. Ya, walaupun bânnè pas ngoca' ka Islam, wonten. Ya, termasuk è sa'at abâ' sibuk pas ta' abhâjâng. Dhâggi' kaulâ bân panjhennengngan kapèrakan toju' kanto asar, terus temu apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi pabhâjâng asar è kanto. Sè molè ghi' palèman, kamma palèman, kamma palèman. Aku lagi palèman kan. Napa polè? Kaulâ dhâggi' sabellun maghrib kodhu berangkat ampon la, karena maghrib kodhu bâdâ è internasional. Cè-kanca nè, maghrib kodhu berangkat, ta? Ka Karduluk. Dhâggi' kaulâ selesai ngèssènè Termista, kaulâ dâpa' ka Karduluk, cè-kanca mulai acara. Dhâddhi, sapanèka dâ'-pandâ' saos ponapa sè bisa dhân kaulâ sampayaghi. Moga-moga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâna tettep èparèngana kasehatan, èparèngana jhughân lanjhâng omor barokah, manabi dâpa' polè ka bulân Molod sè bhâkal dâteng. Amin, Allahumma. Ongghuna kata-kata arepan dâpa' ka bulân Molod sè bhâkal dâteng kalabân bisa ngèssè'è napa? Taon dâri mangkèn ngantos ka bulân Molod panèka kalabân èssèyan-èssèyan sè saè. Amin, Allahumma. Lanjutan kaulâ du'aaghi dâ' ka masyarakat dhisa, khusus dhisa Bilapora Reba. Sè ka'dimma, manabi tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah, sampèyan pagghun ètetteppaghi andi' pamimpin dhisana Pak Haji Sarah. Moga-moga kalabân arebbhân kapemimpinan anyar nèngghi sanosa pagghun maksudnya, tapi kapemimpinan sè jelas berubah, ma'. Berubahna, insyaallah arebbhân tengkona lebbi mapan, lebbi saè. Amin, Allahumma. Lebbi mapan, lebbi saè. Amin, Allahumma. Lebbi kita rakyat, napa? Terlindungi, terayomi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma amin. Sajân tambah nyaman, sajân tambah tenang. Persoalan-persoalan abâ' neng dâlem kaodi'ân panèka akan selalu mangghiyâ jalan keluar sè èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr-mandhâr kepemimpinan keluarga besar Pak Sarah panèka selalu èbhârengngana kalabân pètodhu tor pètonjhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ngèrèng totop parpangghiyân nèka kalabân adu'a. Coma sabellunna adu'a, kaulâ bâdâ sè èpènta'a dâ' ka tan-tarètan kaangghuy maos areng-sareng. Maos ponapa? Pertama, sholawat nariyah sakalèyan. Nomor dua, ayat kursi sakalèyan. Dâri dua maosan nèka, dhân kaulâ nyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Ghânjhârânna mandhâr-mandhâr abhâkta dâteng kaulâ sadhâjâ. Dâ' budi mangkèn, dâri mangkèn bân saterrossa. Pertama, lebbi tè-ngatè, lebbi waspada. Karena kewaspadaan bân katè-ngatèyan dhân kaulâ sangat dibutuhkan kaulâ bân panjhennengngan ngadhebbhâna zaman sè kadhiyâ panèka panèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng maos, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima sya'. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna huda wa la tudillna ila siwaka min syarafir ridha. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatina fi dinina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dâri dhân kaulâ pribadi, tora sareng kanca bahadur, manabi bâdâ kasalahan, mungkin orang yang maaf, manabi kakorangan, bâdâ kalebbihan, juga nyuwun sapora. As'adanallahu wa iyyakum bi ta'atih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.